Mae hi'n gweithio yn yr atic yn ei thŷ a dyna lle aethon ni i'w gweld hi. Fy enw i yw Corrie Chiswell. Dwi'n dod o'r Alban yn wreiddiol. A dwi wedi byw yng Nghymru ers 15 mlynedd a dwi'n gweithio fel arlunydd. Creais i dysgu Cymraeg tua blwyddyn ar ôl cyrraedd yng Nghaerdydd ac roedd fy ngŵr yn siarad Cymraeg, felly ro'n i'n meddwl roedd rhaid i fi. A dwi'n meddwl os ti'n dod i fyw mewn wlad, dylai ti dysgu'r iaith. Ac wrth gwrs, mae plant a fi, mae nhw yn yr ysgol Cymraeg, felly dwi'n dysgu gyda nhw ac darllen llyfrau gyda nhw. Ac dwi'n ffindio, dwi'n dysgu mwy trwy yr amser a dwi'n teimlo fel dwi'n ffordd bell i ffwrdd o fod yn rigol. Dwi'n paentio lot o bobl. Dwi ddim yn cael trafferth fel arfer i perswadio pobl ishtyn yn oed. Mae rai pobl yn meddwl jyst byddai byth yn neud e a mae rai pobl yn hapus i neud e. Felly mae rhaid i ti jyst ffindio hynny mas. Pan mae rhywun yn dod i ishtyn gyda ti. Pan dwi'n paentio pobl yn noeth, mae'r dwylo a'r thraed peth mwyaf anodd i baentio. Mae cymaint o joints a phethau yn y bysedd a mae'n just anodd iawn i wneud i gael nhw yn edrych yn rhaid. Fy hoff llun, yr un dwi'n mwyaf hapus gyda fe yw llun o fy merch ifancach Manon. Mae llun ohono hi yn just ishte yn dal pêl gwydr fel float o'r môr ac a mae hi'n gwisgo coron pren ar ei phen tipyn bach fel Iesu Grist ac fi wedi galw fe the unbearable encumbrance of being a princess ac yeah, dyna'r fy hoff llun i. Y challenge fwy i fi tra'n dysgu Cymraeg oedd trio ddim fod yn rhy swil. Ond dwi'n meddwl ar ôl sbel, ti'n dechrau ymlacio ac unwaith ti'n neud hynny, a os ti'n siarad lot a just, dyna'r peth i fi, roedd yn just i siarad trwy'r amser. Os roedd rhywun wedi dweud wrtho fi byddai di'n neud cyfweliad yn Gymraeg ac, wel, do'n i jyst ddim yn credu hynny, ond yn y dywydd mae'n dod, ti'n gallu neud pethau fel hynny a mae neud rhywbeth fel hynny yn ffordd dda i ymarfer ac i ymlacio gyda'r iaith. Ie, mae'n iaith hyfryd.